Liko bwatikana no gweso kyogoke kwa bantu kwerikia na abagechikura magigaye kyombiga APC ko igora gusucha kyo murogori umanyakata na continuous voter registration nigo igatia barai kurwa se ebunge ya machoge borobu babolji abasai kugenda gweso kana bo gabantu bonsi gweso ke bali bataranyara kwa bakwerikia na abagechikura kwerikia ligo twara gotse gotwara chinguru chyo konyara kwa bako estonania ase oborai oboya chinga kichikura chiranya kwa chigoika mulikito Gilbert Kobi na mange abarayi abange bari bayikirane tase umusangerekano gwo komwenya umwana bwo kabera umujumbe umachoge Sevania ugundanyeni nigo basabete abasaye kwa egwo bosemya bwo chinguru eri kubwata chikura okinya mu barobo eri ubakonya gukora ubunchiriya bwo burayi bwense ubwaganite gukora na ande bwata ti sara tikadi chezikura na litora abeke matyanyeke nogo bosebano ndonya ko rutaga igabo saigo tikura chigoika tosi wakoraki waka usana to bamindo tikura zikana tukubwatwa mwanchira ngobwata tole twasipi kebiya sire tabangina tubate ibande to akachiku tikura itageto yasikire kekoro kufredi Matiang'i bwana Mombasa Matiang'i okwenda Kakamega Matiang'i okogenda Boruya Matiang'i igaigabo machogerende ikamwatebe one time Arambe viva Matiang'i viva turangeri toikaranse abaisi no tore bolto abaisi chikuna kuna toko genda bosi tutergo tigisiomba totebya basaba ito babwate chikura nintu togambe naje kamangana rabama ya ngakiye chicho abarayi bande mbaire serete igoro yo gokonya bari bagwate gosomenyete no borema ase basabirwe nga serikali nyane kubage kubakanira ekyombe ya shari banyane ko bakwenda kwene ki uwakanira kwabona serikali urwa kinsemo cyabo aho serikali yaitonje ruwakanira abalemavu baito bonsi pisha marieta bono alega likanyenya bagende bachekinga elieta lia ondire capture diororo wakaneire chibesa ne serikali okorwari gubusa ayuna mangana emurubiri bwe serikali makiende akabere obusigari bwaito mboche bulikwe abana baito abasaye bale iskoga iga bale 17 years paka emyaka naigwete bagoteba lakini mbache bakaira ni bwango sana abayiboli nabarabu mbasa betwe kumanya igoro yo murubiri bwe serikali nyako bagwakanira abana babo bagosoma se TVET ti university nabayiko ne institution au chisemi chibese cyanyare ko bakikube kwase ci account cyabo mbanyara ko bagukitumika bube namba ya guchipasari neki help loans abana bayigora ci account bari university na institute bakabekera kibesa ne serikali abayigori abange mbamanyete kibesa babekera abana abunkirinke abanda bagaserura kibesa bakanywera amarwa ibagaba kwirendera kibesa icyo otherwise ekinde barusyo bakana no ene kinyombese bakortaki se bamenyete igaba iboli bari mutamanyete abana b'eki institute TVET abana ba medical college abana b'eki university ya serikali njaba kibesa ekayigora chi account bakayigora chi account bakabekera kibesa abayiboli abange mumanyete intu akole mechango nini lakini abana bande bayimukire ko nywera kibesa icyamaru igombi yabakora lakini tabadari kabagwanga kibesa ikinchiro urera abana abu kibaya kitumeke buya otherwise nabago kinywera manande kikoreki kibayite eyetali buya kurwa kubalikia buna bakicikura okoyegwa kibesa cy'amasomo na ogosirwa konde gwensi abasabwo nabwekerenga kuri botari gateme kuba sense moyeto no machoge burabu kaunti ya Kisii Maritane Gilbert Kobi.